Вылятӑр-и, кулатӑр-и, авалхи пек тӑратӑр-и, ҫӗнӗ юпа кӑлармастӑр-и, пире хапӑл тӑватӑр-и? Хапӑл тӑватӑр пулсан виҫ утӑм малалла, хапӑл тумасан виҫ утӑм каялла. Хапӑл-и, хӑтасем тӑклатсем? Хапӑл, хапӑл, манран ирӗк. Лизун аппа, туй килет, туй килет. Кӗрӳ, пусмассерен пурлӑхӗ пултӑр, утмассерен ырлӑхӗ пултӑр. Ҫӗр ҫумне ҫӗр хутшӑнтӑр, пуян пурнӑҫ пултӑр. Эпӗ сана турпалашне виҫ укҫи ҫине антаратӑп кӗрӳ. Эй, туй халӑхӗ, юрлар малалла. Эпӗ хамӑр тӑвар-ха хӗр патне каяр. Хӗрӗм, кӗрӳ, уй пек аслӑ пулӑр, вӑрман пек хунавлӑ пулӑр. Ватта вӗтте сума сӑвӑр, сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр тӑварӗ ан татӑлтӑр, кӗреке хушшинче тӑван-пӗтен савӑнтӑр. Пирӗн тӑван та сирӗн тӑван тесе уйӑрсан пурӑнӑр. Килти сӑмаха ялан илсе тухӑр, ялти сӑмаха килян илсе килӗр. Шӑкӑртатма пуҫланӑ чашӑк-тирӗке лӑплантарма пӗлӗр атьсам. Ай, атьсам, ҫак куна кӗтсе пӗтӗм кӑмӑлтан Анна хӗрӗм сан валли кӗмӗл пуҫтартӑм, ҫак кӗмӗле паян парнелесе яратӑп. Кӗмӗл ҫумне кӗмӗл пухмалла пултӑр, тулӑх пурнӑҫпа пулӑр, пурӑнӑр, телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Алран ал тытӑнса ӗмӗр вӗҫне ҫити пӗрле утса тухӑр ачасам. Эпӗ сире пиллетӗп, Турри те сире пиллетӗр. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, хапха умне юр ҫунӑ. Кӗреҫепе шырмасан, ҫавӑрпала шӑлмасан. Хӗле ҫуна шур юрӗ ҫула кайнӑ терӗн-и? Эй, туй-халӗ курана та ҫаксене тан килине пӗлччӗр, ӑҫта кайнӑ ҫак хӗр? Ата юрла кайрӑр. Эй, туй халӑхӗ! Юрласа хӑварар! Ҫапла пултӑр! Смоленск старинные песни своих регионов. В областном центре прошел всероссийский конкурс фольклорных коллективов «Традиции». Это ансамбли, которые воссоздают народные обряды, песни и танцы. На гала-концерте побывала и наша съемочная группа. Звон монет на праздничном фартуке, стук парапана, чувашский ансамбль «Шурампуш», что значит «Рассвет», стал лауреатом первой степени и репетирует свое выступление перед гала-концертом фестиваля. Это фрагмент древнего чувашского свадебного обряда, который ансамбль воссоздал по рассказам старожилов. Такие частушки с переплясом исполнялись после того, как мать выдавала дочь замуж. Когда к невесте идет, надо обязательно черные надо одевать. Когда раньше это вместо этих было серебро. Сейчас это не серебро.